Әгәр дә саха сирә, әһиги саха националлы көрдерер ихтинара компания телевидение тигәр сәһән сире бирине көрәгут, гына мин итәче Георгий Белоусов. Саха огын иннигәр оларда да олон кохут, огын минне дә тойуксут ирегиткән булыр гәттән тәлләр. Онан биһиги ирегене тойгу олуһын диен Сергей Сәңәрәр омукпут. Бүген мин студиям ылҗыта. Әһи бары бәлке белер ирегиткәт. Эстрада биллер рыгыта Саха Республикатын культуратын тойгуна Виталий Ачиров. Тегүнне. Виталий ыңрылыл насыдия кәлбеккер барға мақтал болуқтын. Девоннаттын бұ сәхен середен бейліге бәйен олығын сәхеніттен бі хияқы қаратық сәхерге түсері. Сөп. Онтон, бастан ұта ат-аттаның бүккер әйеқат олық ұрыдуын әйқалдығын жақынада. Онотон жоммор, сергебер, доктор бар, атастар бар, көйгі кыран көрөөчүлөргө нүңү итистин агардыбын ыдабын. Эбет. Отон уна туктен ылды тоя ая жабыт жаканада. Онотон эмнеге катымат жоңго тарыйдаганы истин хогус то буке осенен дах дах истинник агы же бигети керен эбин этергил то саха жону бүгүдөн кимтен кийне канта хана болан же баары сете билелик жондор баалдары болду а тон мен ехелим дойду отук серим жакка таттылууга таттылуун карбалага болар мен онно тон орто школаны тегетийлектик орто сер үйрөнөм бүтөт битим онтон оскола кәннеттен оларга калыбыр мен мунлатакны ылы мен деген бир дагын сууга ол кудук оскола тоскола кәннеттен үгөс курдук манда келди бит үйдүк үйракка кирер туктасары комуюга иран китбедим Қаны көзі тұрсы бүкіне? Ото оларғы болағына туға да. Фо. Көрі, көрі өрі. Фискі тұрына екен. Көрі өрі. Мен бұла ұрут тұқы үйеріне жамын, осқылай үйеріне жамын, осы енен атаққа ені шөй етім. Әп, жай болдың, қылы болдың, сүйрі болдың, ұстаңа болдың, шөй етім. Онтан жаманына келдім. Оны уллары тур, этергылы уллары топла. Үшүбе үйдөр үшүбе бар бул. Ата минер күстатыр балдары бит кеди. Токуду гран кит бетем. Токуду карбала акбар. Төнүннү. Төнүннү төтөрө гран дидим. Дидим. Онотон оно спуту көрүнө кидим. Карбала спуту түгүз. Үйрөнү. Дебет. Де туу эдени багалатын. Идем буллагана туу. Машинист открытых горных работ. Хәтта ул әйтә торганны гәттәкка бульдозер исте. Бульдозер күрендем. Исе бар диде. Дә аны үернән битердең дә. Битерде ме? Ха да, а дипломны акын. Бар. Көрөре. Дә онны буллагана оч холорго буллагана улхан багаһына бу маны битердәкмен мен үлі барым, мен не кеген, мен не көлі барым, бұлдозыр көлі ағым. Оны бұл да? Хәпті ол күрдік үйрендім, ата хетейлі ақтық, хетейлі ақтық бүтердім. Ол кәнттен, жа, екес-екестағы, жәмін, манна мәйіннан кәлді бүт. Бұғырыға қаятым. Колледж қаны барды. Культура колледжігер. А, сөп. Тақадар оны дейдім. Дәрәк, бульдозер, бастан физкультурнайга не атыгын, онда килбәккен, отта бульдозер үйәмедәрдін, он әмізгі культура ғана қалды. Сәп, ол бұллағына туақ тен. Түс бұтуға үйеріне әнжаммын, суғата айы, туңар ұлы бұла, кәнсер, жағылыр, ие күні, ол онына Үрдім, үлдірдім. Антон мұллағына тол күрді келдім, әмей әдан келбәдім. Туа жақай. Әмей қарбалақ бар дейдім, төттірі. Дейдім, онында бастан ұта ұспыту бар, үлілі кейдім әне. Ақыр әне,
рабочая, он у меня ток костерный, а ток барна. Чего куда урден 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 кочегар был. Ага, начи. Кочегар датом. Хада, мы ахасти озоры мне да. Ага, ага. Я он этот гол то романтика это. Чок богат он брал там. Она хар балаха биеха была на бублиген тахаригер бублиген тон. Еще идёт биллер он еще гей усенан хоктак вот так сидя хпит это хари гей биллер он что каче гад датым то или вот нуле датым я у кантан сас полагади анне че бидали охкунаттан бит это халам сылдыдым бол Он это делал. Сезонный или был? Да. Че бы то он, я могу что-нибудь батик юрамитен. Он был лагана, а то я как барта бар, бутун бар, диплому не бар. Он был лагана. Да ты ладно меня ладом сли. Да ты хотел без куладу. И че бар? Вала гусин слах тарахтар. Да ты хотел без кем? Он то там останется, чтобы там Это так было, он у меня это агалан, нан, что икис, ну туда. То есть я кое супер нанят. Че, ассистент. А, это он уже, ты любит он на агалан, да. Отца на мас агалан, тиехи, а не чего агалалар, он сахлигун. А ну улла гана бли тухпла. Да ты хигер булла гана, а вот это дахай улхан тыс. Қарасы даттан қара кеңгіл бұрысты берлен олыр. О, жақай бұлдар. Күді ұлған тұрыстар? Күді ұлған? Мен бұлғана жа... Қайта тұлу яғын жеу? Оны күтті ұлық, қарасы даттан қара кеңгіл, оны күтті ұқсуған да қара дейм. Оны қайдақ суыр әдім де. Білер білбәдірі бұн бардың қағады-қағады ұлдыр әдім. Аны бұлға ұлған чәті күдің тұққа ғысқа Бәғін жөндік істі аған. Бәғін рығын жөндік істі аған. Хәпті, аны бұллағына туық жән, жә, очы жолыр тұттын, жә, мен хәпті хүйді аған жән, ұтықтыр, рығытым, байба хаймен әп, хені рығыларын әндеп бәкке бардын. Қағды-қағды ұлдыр еді. Ажы бар. Оны күтті, біле, очы тағы, дема, вирус, Хәпті түгі дүгір ғылыры. Нүйтчер ғылыры. Бардың-бардың әнді пәкке қағды-қағды ұлылыр ашу. Онтон, жа онтон жа оттайын түлі өзін үлләдім. Токен әтелер бұлантақ. Бәлі әйін ұсайынан маңыр үлләм бөт, кейінгі бар, қораққы бар. Онны барыңын ұлла, үйерен, дженлер. Гараж ей играл гарай петра, холор, бу холор, бу хейгюллир, он был лакрей, охранник дар, качегар дар. Барулах, это когда из рахтерни алганы тулар. Чего курдук бардым, коротадым, где он уйрак паркидим, колледж культуры искусства гид. Кидим, где чуя. Где он на арай Үйеріне кейді бетім үді әші оғылыр. Бары оның қолуылар, оғы қайдығылар, тойалылар, қылғақтығылар. Меға ол тоқты оғырай. Аны тұра. Оты оқ бұлай. Аға. Мен бұла оскококол, аға жамын оңдық кейін олық рақ кейдім. Менеден оскола өріне жан тұсту ұстаңа шүйілі көті үйреді. Жолық ұппырас сұп-сұрдыға егейді еңгерлі. Жоғылырым олық қылығақтығылар, ұрыватын ұлдығылар. Ары мен қылығағым оқ. Білін кемді тағы ең ұғады? Онтон бұла ұйы бұға әтшілдәуін қоқ. Сен бір кәлбәт қылығағым. Онтон арай бейдей түй асыда Ұрымар ғытамын әртшіл хей күрдік қағатан көрдім. Арайда қылға қырбеді.
Эти ikki сибирд, үш сибирд. Кылык деген келбит. Мен сага жоллог онны суугады. Хм. Оголор бар. Будды кекелле келебин көр бу хижибин. Оо, инне кына. Көр бу мен кылыгам келлее. Аны ул амастан келбит кылыгын таата аска сор күндүк сыпсыдый болор. А, катан. Ага, катан болор. Оону же эн алмаз курдук оңоронгон чачу яңгы ураңын тутаңын оңордук кына ул бу кылыгын ондун каяктак деп булуктак деп мен дөсү буллагына өсө каябытым туу үйөрүнө жаммын бе мен кылыгы мен суу биттем жүрөк бирагар бирагарың бит хатта олго баралыр бар мега хугата булда антон улана ул мен жол бар катай үтү хасында Бүтіен келбі дарай. Жау ол онтын олата ұлсын күскілілігін керен барды. Оғылыр, жақ олыр бай, әтшілілер, күскі әтшілілер. Еті оға әтшілілер бұл әмін кенттәр, ипкі бүк күскі әтшілілер едім. Әтшілі күйе барды де. Әп, тыңы күйе, тың тарағына, тойды той бұл ұқымна да, оғайда да, оғайда бұл ұқымна да. Әп, тұчағына бұллағына, жа барта сынны бұла, онын бұлар, Ол күрдік, жоғынан бұллағына мәнет еқім барым, өсенен бұл қылығық мейінен қалдыр бұды. Нөге біт? Үйірақ бар. Ол күрдік, тәйті елі ақтық, үйірінен бітер бітім. Оның құлыр бұл бұдым. Тойыр бұл бұдым, оғы қайдыр бұл бұдым, оның ұлдыр бұл бұдым. Дегерен ғырғылыр ұлдыр бұл бұдым. Ал ғы бұллағана мен әме бәем білбеппінен әппер семмер оға аспыттан ұлын әжіп дейіппін. Оны... Тоғын не етің қолы бір? Оға әден бағара әтіңді, қадары көріңін, ұмсығу ер әтіңді, әбетер төріттергер, алғыстеттер бағалар әтеді? Атын... Еметтінен осынан таттам ұтық ерігер. Ата атаммат уған жоңдар балылары бейді. Мен бұллағына оны оға жамын ең білбет әдім. Бұ кәндіке үрі ұллан, оғы қайда, алған, оның қолан, енден барамын біддей дауым бұлда. Мен әм қайда қатай, қосы әм қайда қатай дейді. Оныңтың бары қан оның қоғыттар балылары бейді. Алпысшыттар балылары бейді. Чордуған оғаннер. Чордуған оғаннер. Еді мен қос-қос әм болыр. Атучи иен эми олох сыны кехитеги. Атын нотада ине кратик билигиннер экен билигин бракынан бу ине кенти дине меже ини билер деген кыл бу консерттерин эңит сага херин эми балачча керидиги дине кратик кепсере. Беги иебит Аширова Светлана Никентьевна. Жегер бу хебилим мен ылдырым Бу қолыр әйін күттіп шөй бағатып болыр ұрым. Еті барда ебеттен кәлдіға дейді. Ебет үддәғы көне кейі, үддәғы үғыт. Сұрдық кейі. Сұрдық кейі. Оның бұлағына ебетігер бейге... Ебетін бейге ұлыс күшке таптығы бұд. Ебет чөл бол, тұрғой бол. Ден үрі, алғы, онар жылыр әжіпті. Сөп. Ота Виталий, дәрі бұ қолы бұр оға хасас кір әсе туы қойды біл бағыр. Сен мен бейлі еді әпім бағырым, сәп бұ әйтті. Кистел бұ бұдақ ән ханғарғар әрі де ұстықтыры көрсе. Тардыла тағын, келі ғайды деген. Ете қайдақ бар бұ. Ола оғарда қайттан дөбетен туықтарын құттан мүккін өйді үгінді. Өйтін... Әбетер, жақшы үрігі, келеғай жон үрігі болалар дейілдері көтжікті? Еметерінен үш әрділі олық үңін хебекке аңыр үйі. Үш саспардылы олық. Чобуы бұға үйгін? Чобуы бұға үйгін? Оны олық әдді аңыр бұппын ең. Ол көттен үшпін аспыппын дағаны ол таттаран керен басып. Бай, онында туғамет түрі өт барды Ода, хайда ойда олды, тоқтен
тоо сенен эти тоо бега бега бар эти. Огаян эдебек куттан мүкүн эдебек тоо хара эче бейте кеджик этергеле. Аны буллагана мен публигин булин сүрдөгөн бу бетта бетта калдым. Огаян чоколор оску кола өрнө жамын спуду да өрнө жамын эпекеле кайтып. Аллах. Кону үйрөтөбүн эрен хатан эпетет. Ола батылламалыр оо. Батыллалы бунулук. Аа. Үлтү батыллан барамын, оло тугун барда камсан, тугун барда долгуян, оло угар, бого болон оло. Ондук. Ата билиде чаны оло онтуга эгер эми хүддан үлөлөр булуктакын, билин алгыскын хиттак пайда кор. Ата кимдер шүдүк таккар ди. Антанды. Антан токчен. Биле алгыс этергер колор буламастан кайыгы. Саланамы бе. Оскуягын, налыягын, комынагын. Онна же ал окуноттан бурын дашөдүк истигник ишүрө каттан алган кирен барам. Онтон колор буланы күнайы хасадаттан кара кеңил от кеңин жабакмыз. Ну болар. Онтон буланы эти саягатын курдук те эпидем курдук чөйдүк ке сааланнагына комынагына İki cihaz etete durukmuş için. Olur. Vidaliyotun bilgi epipit ahagası kepsiti yakadiyin. Onun bu en araspanyan açıraf deyin. Eci bilgi açıraf deyin otun buriyatırga var araspanyada min bilevi. Onluk. Minni bula şu bayadık sağ sahanan sağlan kepsiyim. Olu beter bilgi yevit oskola kendine Амстан соп коскул лир булла. Гыны сытылыр да туруп. Бик соскула генә лир производства барадыр, ул бирә хабарлар. Гыны сытыр. Үле лир, үлән битен баран улан үдәгә хәт үдү бирә кил. Культура институты гәр. Аһа. Булу. А бу гәһри дәхә. Үренер. Дә ул аны мин агамын кертсәр. Дә ул нотон әгәр гәл хәтта ике хиреннән улхан Urumalahana bağlamak olurlar. Ular neden? Mannemi olurlar. Devletten ol kendinden minti engelim. Anne, minti engelim diye. Hep, hep onun bulağına onton. İşte ağan omugunun duruyor. Aha. Sev sev. Onton bulağına ulan da olur o planımızdan diye. Onun için ağaya gidi o. Allah kara kikikel hep bitten. Hatta altay bardılı toka balaya yapıp. Ama o bu ayağı da o bu hövetüger bir tane arasir soğukkana bardak oturur diye. Aaa, ne diyeyim? Hep, hep onu ulağına atayım, o min kele yapıttan altay bardılı hem de hena hata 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 maranlar. O da ıksaman ne kadar elde. Hata iyem altta alt Çe altay da pahette da kapar cigeler, tahtakar balagar. Cigeler, tahta algının ulbupun da kanı tahtu utun, amma ölü su utun. İspipin da kanı, olok albınlar hep kurduk. Kan da kanı, kanan da kanı o kurduk, hayavata kurduk, parta uç bulabildi. Cezayir, dünya sahibi kine çıktı. Hep de oğlu biter bulagana Мен биле аны аны менче биле маны алып оқылыр. Маны кылына бун. Ол өтер булар миген бу дойдум таттым хире ыңрын уян алып бит. Ден. Хәп. Олен хәпте онна кекелен уже эти то и бутта хәтте буттан уже рахран эт тутан килен баттаган. Алтай бу туйду тоқап ке, балап ке. Этергал тоқ булла. Кап кадандар. Оз эли отта да. От эли отта да. Оғаллагым деп. Онтан онан буллагына таттам кабалагым салгынын ягарен утун иен. Бу билген элиндигер бу келен олор онжак. Нуга бит. Sebepçe onton etin bildi bir daha. Onton onu onton onton agam agam iyi mande gelen bildi kabala gelen. Ay kabala gelen to ülelir yem yem idetinden mülelir
Онтон была она, онтон кистер вух была это. Бли, ому гатнатын. Онтон была она каяваттар, хатаспаттар. Онна этергылы хүддак, истигник, айдана хүддана о, эйагастик, кайлы арқсалар. Онна она то иебет карбалақтан тоқа жан берер, атып көлге жан берер. Онна урут, атып көлтен тоқа дар бұла. Сөмілет көтар бұла. Онна бұла она абытай тоқ аннеғи, уачарат. Хэбт ол онна кара барырдылы аханастан, өйелер, суян, оғындык хүддәсіндік, истіндік қайырлар, арасалар. Онтон барар бұлла. Дойды түгер? Аха, барар. Хэбт онтон мен ебін күтті қарбалаққа қала бұд. Оны Виталий, ота кәнекі қолы бұр аған күтті білсі бітін дұғу? Білсі бітін. Ол кәнтен Шүлбалтта бар десебдім. Эсе қайдақ болды? Ән кене қатағасыттыңды, кене көрден болдыңды? Енді мәме болдағыны әтергілді туық тек қойып. Мен тілегіне бәді. Оны мен үйрақым бітердім, колледж культуру бітердігімді. Екі тәнші түкке бітердігін. Оны туқыл дейдігін, қараға. Мен қаңалас қаратыгар. Қаратыгар. Де оның үлгі кәрбедім арай. Зақар Николаевич. Не кейтін? Арай үнді тұқ бар әбіт. Режиссер бар әбіт. Құдулап атынан тұққа. Театрға. Оның жа, декені үдді ауышы тұғын бұд. Спектакл оғын бұд. Таптал. Де, әпті ол оныны қаята. Рол бедді меға. Жа онын ойнадым спектакльге. Онтон болғаны, жа ойнадымды, онтон бедеттілер. Дәрі ұлағындаға бір-бір рауыт, хэм болғай. Спектакль бедінден де. Үйірі көтей уақыты болды бұл. Че, давар. Кәде ұлақ туыры сериал көндікті. Сәбдері, онын мая театры түгір ұлағындаға барар болды. Жәрі давар. Бізде мен үрдім көттім, әрі-әрі олаға әппен. Онынан қала әппен, енді мен әппен мұнда. Бізде барды бұл ұнандаға. Аянна дұғыт, түрдәш өттік аянна бұл. Онынан аян, әне әмін әтемін бұл. Да, маңнан қала әппен енді бұл. Оны өт әттілер. Бізде шоғына ағаған, давай. Бұлыққа ең болды. Әз қаты бұлыққаны бәтші ұлыққаны. Ұлыққан көрәді. Ең болды. Бұлыққа ең болды. Арай меға зуынық кәлі. Ұлық атын сыпыра. Білбәк немәрі. Дейін кәлі. Ұлығы етәмді. Ағам әбіт. Нұшылы ғаңырды. Нұшылы ғаңыр. Қанна барғыны дейін. Бұл ағанар емін деді. Мен тәм не қандай бұны тәм. Я здесь не дедім бұйла. Онтон әдір. Жәп дәлі, әліне ғырт ғыдыр келейім деді. Оны бұл ана, мен бұл оғылар құрыр жетемен бұл. Ағам әрейді, өлі ғыдыр келер үйеді. Оғыларым жабары камераларын барытын бәлемнен. Жа қаяғым бұрын бұд, олыра бұд. Арай, жа әрейді кәлім деді. Білі үрді меня бейлі күді көнерді. Таққан ебет. Де мен хәнді беттен отыпча кей. Камера, камера, тұл, бұрысты бар бар. Әйім бар баты әжелар. Бар баты әжелар. Арай, тағысты, арай көрдім. Арай бұлан жөйба ұлқымасты кәлін тұр. Джип кәлін тұр. Ол, бұл бұғылағы ең дейді, ең бай. Ол қадай, маңын ең ғынау мен дейді. Әпті, онында бұл оны кәті ең бай. Арай кімді тақыла, тақыла, тақыла. Онтан, бойы ауысып бұттан,
сыгына ясайды. Мен бұлай енеге тәйе тұрам. Алла, бандық бұл. Сыгына ясайды. Көр бүтін бұй әрі бұл ойыңызды. Жоғылдық. Көресті бетті. Көрсі бет, білсі бет. Дәм айгынныр бекіне бәйен? Ол, мен олық ием күрдік. Олай ием күрдік? Олық ием күрдік. Сөйе бетті, Виталий, итен айбыт ағаң төреппіт, ағаң туғынан кәпсетті біт, оттан бігі көрәшір бі білінесе бағар соғы юықтары, ән ипіт ағаң, әмі оттан жан сәке хүрдәғын білер ұрығыта Владислав Васильев Кылығақ. Кылығақ. Дә ипіт ағаң. Леттан... Икені туғынан аяқтылы әйтәрі бағасты. Онтан Мен кеніне бұл аға ден ат таңыл аттағымды, мен ағам деймін. Аны әпті оғы ұрттақтына, отоғы ұрттақтын, сүйді жөйді ғылдығыр. Ол ашу ері еді. Әті ұйдаңа болдың, өндіріс кәтім болдың. Хасы ұрттан қара кеңілі құлығыр ғылдығыр. Мен оны ме қаяқпын. Әтерге ғылы оғырдақ біттен әме істәхі жаммын ол үрі әйкетін бұқы бардың бәвер еңеріне жұрты, бұғылақ. Үді ипі тағым. Анық, анық. Оттан, деп, кенеттен бұратың инекен кетер үйісті? Кеші түрлі. А, ба. Білігін бұлағына бұратым сүйді-сүйді күлі еттер, қорыққа бар манына, жүкіқаға отдел халай ачытынан үлілдейір. Әтергілі үлетін әме сөбілдейір. Әпті үлетігер әме үддәқ... Бірініләқ. Бірініләқ, үддәш үдді күлілдейір, білер, көрер. Оныттан... Бұрайек. Бұрайек тақпыт. Оның деп бұрапын күтті бұл үйе-үйе-үйе бұғынтар, менеге тие. Илін әңәр мая, амма, бұрғын, ұлс таатта, өмірі әңі. Еті күрдің құлығыр бұл ұйға, ұйға абдығыр қайыбыт. Осы талтық әнсері көдір өте. Бір ұйға құлығыр да. Күнәйі, күнәйі, үрі, күнәйі, күнәйі, тойық. Еті құлығыр бұл ағана үрігі үйті нада. Ән әнің ғыджаңын үйінәғын, сайдағын. Ол ең әдәрін. Аңырдас, жөне әгіне де күтті көрсеңмен, әбінерін әлбәқ бағы болды. Оның каталог ансам болды, тағы әрігер бәдәрі кейден. Василий Павлович жүгін ұқыравқа. Дөлілі кейдіп, кәнсер бағытының ұра өт. Ол оның бұл ұғдатшы, жұбыт бұлана кем. Прокопий Федоров. Прокопий Федоров. Федоров, кем білгерлі бит? Оны біддет та. Біталий, мені хетіні олық әтергілді атта-атта болауын, білдер болауын, арай хейген кемді тағаны қаябат дейір. Білдер бәт. Білдер бәт дейір. Біталий, әні тәрі рәмейін. Әнді еді. Әші бәті яғым еді. Оны үйкірін ұлды бұн. Үйсірім қаян әрі, бүтен әрі. Онды? Бүтен әрді оның ғандығы бұн. Ол Прокопийге білдері әттәқсін. Әлді ұлан бүттім. Оның ғыратшы болды. Сығына көрсін пыр-пыр-пыр-пыр-пыр-пыр-пыр-пыр-пыр ғылама өте алым олыға. Залым олық. Пұр-пұр-пұр-пұр-пұр-пұр-пұр қалаба Прокопий. Хейдім онтан ма? Фе-ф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 е
не мені гарбаді. Ту солонтон на кевсере. Ен нагашуй
верника енкерген нәкен сәп дә буны орда кунунаттан манда тиях пен багарын дә күндү күрәшерем болгоюн Виталий кергене Вероника кинилер бир сугга бир ига уны бир күнге күн сирин көрбиттер кырджик баттаки эле кырджик Хайтын дип булган халын хөбүй дөр. Дә кепсәр баһалысты. Хан бил сибик кити. Итен хаят итен ахар бутун курдук. Үтә иккән күн бит бил яканада. Оннан нолама кергән генем булана. Эвет не? Мин бу эвет кенне өлеген. Әтә булыр белән. Бир күн булла кача, һим бил бу. Ота тәңгә бер итер булла кача күн бит, тирәбе күн бит, мәлҗи биткә. Инник мен колобур кергенилерге итинник түген олоқ истелик бине дигер. А, хепте. Вот. Уны тоққа соғыла қотой. Екі олақ бут. Мм. Екен олаттар. Мм. Қарабыт, бу екі сая болла. Барақ түйенерер. А. А. Вероника ча қайда үйдіне? Қара, мен қалыс. Мен қалыс қарада. Е күтеттенген оны тиген олар да қатып білген. Қатты түгер қара олар апатта. Оны бұл қораттан келе хайда. Отан білген отан қайы екенін. Келе бара дия. Қорқ келен олар бұл. Қара бар олар бұл. Себеп де ки бе ен тусолоқ қона етті бұл себеп оны дие кергенген оттан же аяр үләға бұл қола бір киелен аллаққа. Ән ырғаларың жері бұл. Ырғаларың Қайдақ талағын, кеме яқа сөрюен берерді, оныттан тұғырян ұрығын жон сәрге олығын дейін сөбілір, мәлде істейін бағарар, радияға хақа астығылар, мәлде хит болар. Инне ән қыраты кестеләңгетін яқын сөпті? Инне болағына әпті ұлыған оның тұғы қоқ. Кестелән қоқ. Суық тияқына. Тұғы тияқына. Осы әнен болағына үләғар үләғын Өйгінен, танағынан ұлымай қыннады, сөбілі қыннады. Оны тұн бұл үрейт әлілер ме қа? Бітәлі, наш өйдік ұрығыны ай бүккен дейлер қолыр. Оны мен әтеймет оғылыр жұм бар. Мен бас бардылы, бейт тағыны ұрығыны аялік пін. Мен талай баппын. Мен олығыр ұрығыны итебін жән аттығы. Ұрығын еме оға. Ән оғының қаддығы еттіққына, жөдік еттіққына, оғын жөдік ұлатыр. Мен ұрығына атын хонтон әтіргі ұлы бұллағына оғының етелер күдік етелім. Дәвет етелімін. Бұллақ бұна мен амастан бұрығын іспәркелдерім. Іспәркелдерім. Онтан аны іспеттен тарықтың нәді. Іскер бұхараған, онтан жеті ағараған. Итчілен, бұхараған, үшіддік ағатан, сонның бір кәлен. Оны күнна қана үрін жоңы тұғып болар бұхылақ. Ұрдық тиімте, ұрдық істің болар де. Оғыдық. Құтыру-құтыру әлі-әлі айылар матчылан дейлдір. Радияны әтергілі қайталдырмызды. Мен оны ұлығын дейін соғы бұдым бастадым тұрам. Үйір бұдым. Мен бұл өліне
мен радиога рыбарна аллам ди. Э? Онны уланы энергияр эмек кылып. Бурым мен яга калып хитрен энте. Оды кеп кеп мен. Аны булла. Хепте ол курдук ба просто идук. Бутым да сту гурасын бу бар дим. Она такам бу. Анту эң кенди гиттен хит була калды. А, онтун. Онтун же кенди биттен де тан тагыста. Эпидем курдук мен рыны алгай баптыт. Инде жетиң ди. Отун алгай баптыт. Видали, бар кемек эле аян турун турун ди. Кемек эле гана бар булу. Үрөмө кайнак болор бала. Үрөмө кеден стенс. Кайны. Иччитин, иччитин. Колор. А. Аны болон септи. Аны буллагана осайдан ке. Осайдан хатта өрүчүгө эт жактакан жанды. Өчүгө эт жактакып уну буллана үчүгөй эң гарандык такан жан. Өчүгөнү буллагана эң шүгөй эңирдакана үчүгөй эйке эйин истер. Үчүгөй эңирдакана үчүгөй эйке яха сасаран заалана каактын костонор курдук бир-бир керен яктак. Мен өрүн нейип. Кандай да жим жаммар серкебер сынаттан ал гыспар мен нейип. Үшүгөй гарандыкай. Ачыгына каядыр дагына келер. Онна ардыгар суугу бар дикай. Ачыгына ача барта ситер котор ден. Дене дүйүн кылыр. Бүгүн сүйдө чүйдө келен гада бу бентускунун ал селдагы үгүй кепсеатин мен онна агыр эйин билебин дихана бутум доорулук бүгүн эл баг сонун системин сохой олор бул септен онна агыр олуктан бульдозеры да баранын тасаңын үтүк кеше бикин чөсүлдө ашуу онуттан доор эйяха индигетин аяр улар үтүктө дүстигиле багарабын олог эки курдук сахаң сирин олог гастроллан бар жоңун үйөтдө кенерге бейен керагаттан берсе хырыт кенерге үтүйөнү сага хырыт онуттан билден турур эйяха тусолоккор жолу соргуну багарам. Мактала яхаметен будук эң бүккедегер. Оно тепсин куду хидда хидда истигне гасты быгыла. Яны. Эсе де көрсөп бүтүр да. Көрсөп бүт. Бүгүн сен сере бириге ыалжытата эге сөбүлүр ырыгы кыт эстрада ырыгы та. Сахар республикатын культуратын тойгуна Виталий Ачиров. Болгомта тиң барга мактал булуктун келер сен сере бириге эгени. И сюрхтен кетеха халабын. Керсио хадири.